welcome everyone to school for a very special evening in the calendar of the new year. Mae'n rhaid gweld holl doniaeth ein disgyblion ni yn yr ysgol, a heno gewn weld a llongyfarch nifer o disgyblion am eu talentau yn canu. It's always a pleasure to see all the talents of the students in school, and tonight we get to celebrate and congratulate so many students on their talented singing. Fel pennaeth, dwi wedi blwyno i fynydd groi fel sy'n arferol. So bydd Catrin yn blwyno fawr heno. So I'm just going to welcome you and transfer the responsibility of the evening over to my deputy Catrin. She will of course present the beirniad judges this evening as well. So croeso i beirniad, mae'n braf gweld chi yma a gobeithio yn chi'n mwynhau mynd yn dwi'n mwynhau heno. Diolch. Croeso i chi gyd, lovely gweld gymaint o wynebau cyfarwydd. A very warm welcome to you all on this miserable evening. The weather has improved slightly. If you'd have seen the fog on the fields this morning, it was like something out of a very strange horror film with teachers going into the fog with whistles looking for children on the fields. So, mae'r diwrnod i gwella ers hynny, ond ie, dim y dechrau gorau heddiw yma. Felly, croeso i chi gyd a diolch o galon i chi gyd am ddod i gefnogi. Dydy'r disgyblion yma yn blant prysur. Mae rei yn nhw newydd wneud sioe fawr dros y penwythnos efo ABEC. Maen nhw'n barod yn paratoi ar gyfer y gwasanaeth Nadolig. Maen nhw'n yn barod, gallwch chi gredu, efo ymarferion sioe le mis, sydd yn mynd i fod yn mis Chwefror, dewch yn Llu. Hefyd, maen nhw gyd ynghlwm efo trefniadau ar gyfer y gwylger dans, gyda'r super cwr yma da ni'n galw ymysg y dair ysgol uwchradd, so da ni'n gyffroes iawn ar gyfer hynny ar yr 11 o Dachwedd. Ewch i gefnogi os gwelwch yn dda. Ond mae'n bleser gyda'i gyntaf i groesawu ein beirniaid ni heno yma. It's a great pleasure to welcome our two judges this evening. Siwan Henderson a Meinir Richards. Siwan yn wyneb cyfarwydd iawn mewn sioia ac ar y teledu. Mae'n gyn-ddisgybl o Ysgol Llanhari fel ysgol lleol i ni. Fe aeth hi wedyn ar ôl Ysgol Llanhari i goleg Mount View Academy of Theatre and Arts. Ymddangos mewn gymaint o sioia cerdd. Ac o'n i yn bersonol, dwi'n siŵr bod llawer ohonych chi yn ystod y cyfnod clo yn caru gweld eich fideos chi gyda y criw anhygoel o dalentau fy ffrindiau sydd gennych chi, y criw Welsh of the West End. Yn amlwg, they was robbed yn Britain Got Talent, dyna fy marn personol ni. Ac yn ddiweddar hefyd mae Siwan wedi troi at actio ym Mhobl of Home. Gyrfa cyffroes iawn a dyn ni'n falch iawn yn groesawu i Siwan. Diolch yn fawr i ti am ddod. Ni wedyn yn troi at Mrs Meinir Richards, gwyneb cyfarwydd iawn i llawer iawn ohonych chi. Fe gafodd Mrs Richards i geni yn Hendi Gwyn. Mi aeth hi i'r Brifysgol yn y Bangor i astudio cerddoriaeth, a wedyn yn ôl i Gaerdydd i wneud y cwrs TAR. Mae hi wedi bod yn gyn-bennaeth cerdd yn Ysgol y Gwydd ac yn Ysgol Bro Myrddin, ac erbyn hyn yn mwynhau ei hymddeoliad haeddiannol iawn, fyswn i'n deud. Mae Meinir wedi cyfansoddi ac ennill Can i Gymru yn ôl yn 2004 gyda can Hyfryd y Dagrau Tawel, yn arwain corau Lu. Yn rhan mawr o'i bywyd wrth gwrs ydy arwain yr holl gorau ysgol ar hyd y blynyddoedd ac hefyd côr Llanddarog. A dyn ni wrth yn boddau oherwydd mae'n pennaeth cerdd hyfryd ni, Mrs Evans, mor falch oedd croesawu chi nôl gan bod hi'n deud yn llwyr na chi nath i ysbrydoli hi i fynd i fod yn athrawes gerdd. Felly, croeso mawr i chi hefyd, Meinir. Turn to the programme. Now then, you will be able to follow the names of all the young people who are taking part and their songs. However, every year my highlight is watching them all squirm, where I give them all 3 questions and they actually stress more about answering these questions than they do about preparing for the actual competition. Felly, mae'r 3 cwestiwn o bosib ddoniol o bosib ddim, o fod wedi edrych ar ei atebion arferol gyda i chi heno yma. I chi gadw ddyn nabod ein pobl ifanc ni fymryn yn well. Felly, da ni'n mynd i fod yn dechrau yn noson gyda Anna Thomas. Geiriau, mae'n ddrwg gwneud, geiriau. Y caneuon mae Anna yn mynd i fod yn ei canu heno ydy Nos yng Nghaer ar Rhianrhod, mae'n ddrwg gwneud, gan Caryl Parry Jones, a Noti allan o Matilda gan Tim Minchin. Rwan, y 3 cwestiwn am y noson, ydych chi'n barod? Hoff ganwr a chan,
Mae 'na thema'n dod yn fan hyn eto bobl. Gafon ni flwyddyn o Harry Styles, da ni'n cael blwyddyn o Taylor Swift lenni. Yr hoff gan, Love Story a Cruel Summer. Be byddwch chi'n neud ymhen 10 mlynedd? Hoffwn ni fod ar lwyfan mewn sioe gerdd, dim amheuaeth. A pa bwer hudol, superpower, fysa ti'n ddewis wrth fy modd efo hwn, a dwi'n meddwl yna lot o bobl yn rhannu hwn. Gallu teleportio mwyn osgoi y 606 bob bore. Unrhyw un sydd yn byw yn Rhegana, mae honna yn gwneud synwyr perffaith. Felly, newch chi os gwelwch na groesawu Anna Thomas. A little
bolt in a seed of a wall, in a creak of a floorboard. The storm can begin with a flap of a wing. The tiniest might pass, the mightiest hit every day. Starts with a tick of a clock, all escapes. Starts with a click of a lock. If you're stuck in your story and want to get out, you don't have to cry, you don't have to shout, because a little you can do unlocks you. You must let a little thing know, little stop you. If you sit around and let them get on top you, won't change a thing. Just because you find that life's not fair, it doesn't mean that you just have to grin and bear it. If you always take it on the chin and wear it, you might as well be saying you think that it's okay, and that's not right. And if it's not right, you have to put it right. But nobody else is gonna put it right for me. Nobody but me is gonna change my story. Sometimes you have to be a little bit naughty. Dwi'n cofio'n munud bod nhw wedi godi fyna, mae'n enjoyo'n hyn. Reit ta, da ni'n mynd ymlaen, mae'r noson wedi cychwyn. The evening is starting with a bang. We are moving on to Greta Bryn. Greta fydd yn canu ni nesa. Reit ta, atebion Greta. Hoff ganwr a chan, Taylor Swift unwaith eto, waving through a window. Dwi'n gwybod hwnna, mae rhaid I fi fod bach fwy lawr efo'r pontos yma. Beth fyddi di'n neud ym Mhen 10 mlynedd? Canu, just canu. Lovely. A pa bwer hudolus fydd gen ti? Teleportio mwyn cael mynd yn syth I front queue yn Shop Space NK. Os da chi'n gwybod, da chi'n gwybod. Felly, y caneuon mae Greta mynd I ganu hyn yma ydy She Used to Be Mine, allan o sioe Waitress ac Anfonaf Angel gan Robert Arwyn. Rwy'ch chi'n groeso I Greta Bryn. It's not simple to say. Most days I don't recognize me with these shoes, this apron, that place, its patrons have taken more than I gave them. It's not easy to know I'm not anything like I used to be, although it's true.
bendigedig. Felly, dyn ni'n mynd ymlaen i'r gantores nesaf, a pwy sydd ganddo ni nesaf ydy Nel Williams. Rwan te, cwestiynau Nel. Hoff ganwr a chan. Methu dewis, gormod i ddewis. Ond mae yna rhywun mewn llawsgrifen gwahanol a beiro gwahanol wedi sgwennu dadleoli ar y dafle. Neu am dod i chi bendigedig i'r cwestiynau yna. Beth ydy di'n wneud ymhen 10 mlynedd, perfformio, heb os, a pa superpower fysa ti'n hoffi gael? Hedfan. Gewch chi ofyn i fi yn y munud i ble fydde hi'n hedfan. Mae Nel heno yma yn mynd i fod yn canu a lawr draddodiadol y gwydr glas ac yn canu'r gan rwy'n dy weld yn sefyll allan o sioe an. Rewch chi groeso nawr os gwelwch yn dda i Nel Williams. Os dawn hariad yma heno i giro wydr glas rhwch ateb weddi sydd o na
Felly, da ni'n symud ymlaen rwan I disgyblion mlwyddyn 8, Olwen Jones. Felly, hoff ganwr a chan Olwen 22 gan Taylor Swift. Ges I gyfarwyddiadau na dim 22 ydi enw'r gan, fel o'n I wedi dweud yn yr ymarfer. Beth fyddwch chi'n ei wneud mewn 10 mlynedd
hyfforddi fod yn athrawes, fydd na swydd yn Plasmawr iddi bendant. Pa superpower fysa ti'n ddewis y pwer i rewi a cyflymu amser? Dwi'n meddwl sy'n eitha lot o'n ni'n cyflymu amser i 10 munud wedi 3 Gwener erbyn hyn yn bysan. Ond mae gennym ni cwpl o ddyddiau fynd a noson lyflio'n blaen ni. Mae Olwen heno yma yn mynd i ganu y geni gan Hugh Gwyn a can Good Morning Baltimore allan o sioe Hesbryn. Newch chi groesawu Olwen os gwelwch yn dda. To
byddwn ni'n cael gwrando nhw wrth yn boddau. Felly, we are moving on to Sophia Jones. Felly, cwestiynau mawr Sophia hyn yma. Favourite singer and song? Falling by Harry Styles. Impeccable taste, if I say so myself. Beth byddwch chi'n ei wneud mewn 10 mlynedd? What will you be doing in 10 years' time? Acting, having been to acting school. Which superpower would you have if you could choose? Being able to go back in time. Dyma di pa gyfnod bysa hi yn mynd. Felly, mae Sophia hen yma yn mynd i fod yn canu ar lan y môr, ac hefyd yn mynd i fod yn canu When Will My Life Begin allan o'r ffilm Tangled. Rhowch groeso i Sophia Jones. Bore.
Felly, un arall i fynd yn y gystadleuaeth iau, mae'r noson yn hedfan. Mi ydym ni'n edrych ymlaen i groesawu Mapli Rogers at y llwyfan erbyn hyn. Hoff ganwr Mapli, Adele yn canu Someone Like You, lovely. Beth fydd hi'n neud ymhen 10 mlynedd? Gobeithio wedi gorffen yn y Brifysgol yn Llundain ac yn canu yn y West End. Dim amheuaeth. Pa superpower fydd ganddi hi? Teithio mewn amser ymlaen i'r cyfnod yn y West End heb amheuaeth. Felly, newch chi groesawu Mapli Rogers sydd yn canu Lisa Lan ac yn canu Once More I Can See o sioe Wonderland. Dyma Mapli Rogers. Oh,
gystadleuaeth iau. Dwi'n falch bod i ddim yn beirniadu, bod gyda i ddim yr sgiliau i wneud hynny, ond mae ganddo chi ddipyn o her. Felly, newch chi gyd ymuno efo ni am luniau ar gyfer y rhan o'r amser. Please join us for refreshments. Well, the judges have the very difficult job of deciding on the winner of the young competition. Diolch am enjoy the refreshments, sorry. Ni'n symud ymlaen rwan i'r gystadleuaeth hyn, we're moving on to the senior competition. Dwi'n falch iawn i ddeud, mae Alaw Charles sydd yn mynd i fod yn canu nesaf. Oedd y disgyblion hyn, hyd yn oed yn llai parod i ateb i cwestiynau, nes i orfodi nhw'n wneud beth bynnag. Hoff ganwr ar can, Lara Del Rey yn canu Brooklyn Baby. Eto, mae yna rhywun efo beiro gwahanol wedi bod yn sgwennu dadleoli ar y taflenni yma i gyd. So, jyst fel chi'n gwybod, dwi'n mynd i ddeud o dim mwy, os diolch yn wir. Beth fyddech chi'n ei wneud ym mhen 10 mlynedd? Dwi'n caru'r ateb yma. Syrenu yn y byd gwyddoniaeth tra'n dal i fwynhau canu. A pa superpower fydd gen ti o ddewis? Teleportio mwyn gallu mynd ar wyliau. Felly, da ni rwan yn croesawu Alaw Charles sydd yn mynd i fod yn canu Skyfall gan Adele a Môr o Gariad gan Meg Stevens. Rwch groeso i Alaw. Loving
Hollol ymwneud unwaith eto. Da ni'n symud yn ymlaena i, wel, croesawu Efan Williams. Rwan, tro yma, does neb wedi twyllo. Hoff fand Efan ydi dadleoli. Os da chi ddim yn dall, nid rhywun egluro i chi wedyn. Beth fyddwch chi'n ei wneud mewn 10 mlynedd fydd o yn gobeithio y bydd o dal i ganu a perfformio? Pa superpower fydd ganddo fo? Cryfder, achos does gan i ddim lot. Wel, swn i'n dweud bod cryfder yn dod mewn lot o ffyrdd gwahanol, a mae yna ddipyn o gryfder canu, swn i'n dweud. Felly, mae Efan heno yma yn mynd i fod yn canu y Gwanwyn Du, ac hefyd yn mynd i fod yn canu Go the Distance o'r sioe Hercules. Rwy'ch croeso i Efan, os ydych. My
Hoff gan Hannah ydy Pen y Byd, gan y band. Ti'n gwybod aros yna? Hoff gan Hannah ydy Pen y Byd gan Bwncath. Beth i fi wneud ymhen 10 mlynedd, dod ti wedi drysu fi rwan hefyd. Mae hi'n gyffwerthio, o felly'n siarad. Darllen di o'n, beth ti'n gwneud? Gobeithio perfformio ar lwyfan y western. Byddai yn yr hes blaen yn gwylio chi. Pa superpower fydd ganddi? Teleportation. Newch chi groesawu Hannah Edwards. So
taflu hi cyn i ni fynd ymlaen. Dwi'n meddwl bod fi wedi. Waw. Reit. OK, gai ddechrau hefyd, os gwelwch yn dda, cyn cyflwyno y person ifanc nesaf. Jyst drwy ddeud diolch yn fawr iawn i'r holl gyfeilyddion. I'r disgyblion, ond pan ydych chi'n gweld disgyblion fel Erin Jardine ac Alice Webb yn cyd-gyfeilio gyda'i ffrindiau, mae hynny'n felly, da ni'n mynd yn ymlaena. Da ni'n dod at ddiwedd y gystadleuaeth bobl. Dau arall i fynd sydd ganddo ni. Ein cantor nesaf ni ydy Rwbyn Grey. Rwan ta, hoff ganwr Rwbyn ydy Billy Joel a'i hoff gano ydy Vienna, dipyn o anthem. Be fydd o'n wneud ymhen 10 mlynedd? Canu mewn cynhyrchiad byw o Les Mis yn y West End. Bach o plug, fydd o'n yn y West End chwefron nesaf, ond mi fydd o ar y llwyfan yn Plasmawr, felly dewch yn llu. Felly, dyma ni yn troi nesaf at Rwbyn Grey, sydd yn mynd i fod yn canu lle mae llais yn cyffwrdd lleisiau ac anthem o chess. Rhowch groeso i Rwbyn Grey.
Felly dwi'n falch iawn o ddweud na Fred Hayes sydd yn dod i gau y gystadleuaeth. Hoff gan o Fred, Beyoncé, hoff gan Crazy in Love. Fantastic. Ble fyddi di ym Mhen 10 mlynedd? Yn gwylio sioia yn Broadway. Os gawn ni ffordd yn hynna'n fydd o ar y llwyfan na. A pa superpower fydd ganddo fo? Rheoli amser. Eto, dwi'n eitha hyderus petai ni gallu stopio'r clocs a ni'n dymuno bod Fred ddim yn flwyddyn 13 ac yn gadael ar ddiwedd y flwyddyn. Ond, heno, mae Fred yn mynd i fod yn canu Anodd Dweud Fy Neud, allan o sioe Parade, a The History of Wrong Guys, allan o sioe Kinky Boots. Newch chi groesawu Fred Hayes. But I've been here before, have I done it
always thought, how can you surprise me anymore? He's got a girlfriend, you knob. Don't wanna be another star-crossed lover. We all know how that ends. I'm better off without him. We're better off as friends. Yeah. Oh, but I've been here before. It's more. Another chapter in the history of our guys. Yesterday, no spark, no heart taking raw. But today I'm reading something I just can't ignore. Charlie, honestly, I've been hurt like this before. The history of rock, guys. Chapter 1, he's a bum. 2, he's not into you. 3, he's a sleaze. 4, love the boy next door. 5, love the girl next door. 6, don't love you no more. Makes you insecure, makes you so unsure. He's so immature, love his mother more. Oh, has a girlfriend named Nicola. Charlie, honestly, I've been hurt like this before. I can see there's more to you than what I've always thought. But I won't be burned anymore. The history of rock, guys. Felly, newch chi groesawu ein enillydd o'r gystadleuaeth iau llynedd, Poppy Mohammed. Heart, don't fail me now. Courage, don't desert me. Don't turn back now that we're here. People
Croesafu, naci. Lefi. I'd rather be sailing, yes I would, on an open sea. I'd stand at the railing if I could, feeling wild and free. The sun is on my neck, the wind is in my face, the water's incredibly blue, and I'd rather be sailing, yes I'd wanna go sail, and then come home to you. Drinks are good, but I'd rather be sailing. Food is nice, but I'd rather be sailing. People ask well, but I'd rather be sailing over the sailing, yes I would, on an open sea. I'd stand at the railing if I could, feeling wild and free. The sun is on my neck, the wind is in my face, the water's incredibly blue, and I'd rather be sailing, yes I'd wanna go sail, and then come home to you. I'd rather be sailing, yes I'd wanna go sail, and then come home to you. Yn gyntaf, allai jyst dweud, diolch, ble ma? Ydy pawb yma? Diolch am y perfformiad yna. Dach chi mor lwcus i gael ysgol sydd yn gwneud peth fel hyn i chi. Pan o'n i yn ysgol Gymraeg a Gyfun, oedd lot o siawns dyn ni efo chmoed coffer Eisteddfodau a sioe cerdd, ond mae'r cystadleuaeth fel hwn, dach chi mor lwcus a dau o'r chi yn gwneud e. Mae'r hyder sydd gennych chi gyd, dwi mor jealous am hynny oed o'ch chi, honestly, byddwn ni wedi bod fel hyn o'r cennydd mae'n pawb, so amazing. Clap awr i ni! Mae'r ddwy o'n i dibeirniadu efo'n gilydd, ond dwi jyst i ysgrifennu cwbl o bethau am y cystadleuaeth iau. Felly, jyst yn mynd i mynd trwyddo. Gobeithio bod fi wedi cael yr order i ddwy am ar enw. Jyst dyn fi os dwi wedi cael yr order. So, yn gyntaf, oedd Anna Thomas. Oedd Gwyn lyflu dy ti yn ysgol y ddwy gan. Yn enwedig tywydd llygad, dwi wastad yn edrych am fel ma, sa'n gwybod os oedd yn mynd afro gwylio yn agos at Tom Bobl, ond oedd tair bant ar y gwylio am y smiles, a chi'n gweir ifanc i gofyn hwnna, ond Gwyn lyflu tywydd llygad ac wedi talu sylw i'r dynameg yn rili dda yn y ddwy gan. Ac, dwi'n credu bod ti'n Matilda yn Greta, llais ti yn rili siwtio'r steil a sioe wig dress, un o hoff sioe fi, ac mae'r gan yna mor anodd,
ac oedd ti wedi gwneud job lyflu. Oedd y riffs bach a'r addurniadau yna, oedd ti wedi gwneud nhw mewn ffordd really just syml. Dwi wedi clywed y gan yna gymaint o weithiau, mae pobl yn gwneud gymaint o riffs mae'n yn ormod, so da iawn ti'n just cadw nhw'n really lan ac yn syml, son nhw'n hawdd iawn. A mae Beth Angel eto can sy'n gweithio'n rili dda, pan mae fe'n syml ac yn ffeithiol ac yn ystod hwnna ar y can, so da iawn. Nel, rheolaeth arbennig da ti dros y llais, yn enwedig pan oedd ti'n symud rhwng trwches a tenau neu chest and head voice fel mae pawb yn dweud, ac mae hwnna'n rhywbeth really fel advance o da iawn ti. Ac yn yr ail gan, nes rili tynnu'r gynulleidfa i fewn, so da iawn. Olwen, rheolaeth gred dros anadlu ti yn y ddwy gan. Oedd can 2, belt amazing da ti, really sy'n just dale, ac oedd e'n really nes i weld ti mwynhau, ac oedd pawb arall mwynhau hefyd, oedd e'n just egni lyflu yn y gan yna. A Sophia, sgwennu sy'n rhaid Sophia, presenoldeb llwyfan brif iawn, a nes ti wneud y stori yn naturiol iawn yn ddwy gan. Perfformiad aeddfed iawn, rili impressed o hwnna, a sgiliau actio brif yn wenol mewn ac ag Dwi wedi dysgu'r can yna i students fi loads o weithiau, a ti'n darn wondering, and dwi wastad yn edrych am pobl yn gwneud pob wondering yn wahanol, yn nes i hwnna sy'n a wedyn Mabli, dwi wedi ysgrifennu rheolaeth arbennig at y llais a dy anadl yn y ddwy gan. A wnaeth yr ail gan adeiladu yn llefydd gywir, a pob tro mae fel instrumental bach yn y ddwy gan, a ti'n just i rili fel owno fe, a ti'n edrych yn rili gyfforddus, ac o'n i'n eistedd yna'n trystio ti hefyd. O'n i ddim yn gwybod yr ail gan yna'n dda iawn, dwi'n gwybod e'r blaen, ond oedd yn rili neis i glywed can newydd, ac o'n i'n meddwl bod ti wedi cyfriadu Alice yn dda iawn. Dwi'n tynnu yma? Sorry, mis yn rhaid ages wedyn. So, dyn ni wedi penderfynu, tawr enillydd yw Mabli Rogers. Ysgol ar drefnu'r disgyblion yma ers sawl blwyddyn bellach i chi eich llonyddach gyda'r profiad ardderchog i chi, a mae'n hyfryd fel wedi ei rannu yn ganwr iau a chanol un. Felly, llonyddachadau yn mawr byddwch chi'n barhau i drefnu hon yn y dyfodol. Mi o'n i'n edrych am rhyw 3 pheth felly cyn bod ni'n clywed nodyn a gweld smic o unrhyw un yn perfformio eno. Mi o'n i'n edrych am adnoddau lleisiol, mae rhaid dweud. Mi o'n i'n edrych am ddewis rhaglen addas i'r llais, o pwy bynnag, a bynnag ath yr ais da chi bod chi'n gwneud y fwyaf o'r llais na. A'r peth olaf o'n i'n edrych amdano oedd y gallu i gyfathrebu gyda chynulleidfa. Bo chi ddim bysach chi'n rhannu i'r llawr, ond bo chi yn rhannu â'r stori gyda'r gynulleidfa. A os nath yr iau hynna ar ddechrau'r noson, oedd yn sicr yn credu bod yr hun, a pob parchu i'r iau wedi codi i dod i dynod yn uwch. A dyna, wrth gwrs, beth mae profiad a hyder perfformio yn gwneud, felly da chi dawiwch ati. Y cyntaf fi'n credu nawr i perfformio oedd Tiana wedi fe. I ganes di Sky 4 a môr o gariad. O'n i'n teimlo bod gen ti lais hyfryd o eifed yn nes di osod naws Sky 4 o'r dechrau. Amser maith yn ôl pan o'n i'n dysgu, o'n i'n arfer dangos Perfformiadau pan hon yn Glastonbury. Dwi'n bod i chi wedi gweld y clip na. Mae'n ffantastig, mae'n tynnu, beth yw'r llwy'r pyramid ydy fe, a mae'n tynnu miloedd ar filoedd mewn i'w perfformiad. Wel, o'n i'n teimlo bod ti'n ei na heno alaw, da iawn ti. Bydd eirio di'n glir, bydd y diriogaeth dda, a bydd y dyddiau di'n gadar
ges ti un slip bach ond o fe, reit? Wath i ti, ti'n bod? Ond beth oedd yn ffantastig, oedd pa mor gloi nes ti adfer sefyllfa. Ges ti'r un eiliad bach o ddiffygydau am ddys ti nôl. A dyna beth yw perfformio. A mwyaf, mae ti'n gwneud na mwyaf i ni'n feistrongi'r grefft falle o dyn nôl neu no tranquilio. Felly ardderchol. Wedyn iddyn ni mor o gariad, dwi'n siŵr bryd Mike Stevens fan hyn, fe ddechrau ti'n gynnyl am fydd yr adeiladu yn hyfryd y ti, a wyrgych wirioneddol effeithiol, felly da iawn ti alaw. Wedyn, Efan yn cael ei 2 gan wrth gymrybynio, dda iawn dy ti fan hyn, un casuro, os da i fentro gweud y gair na y gwanwyn di, a wedyn bod y distance yn dyfa. Beth o'n i'n hoffi dy Efan, weddwch chi, fath o rannu rhywun fach dyn ni ar y dechrau gweud, I got it. Oedd e in control, a mae'n mor bwysig. Felly da iawn. Llais hyfryd y ti Efan, cael ei fi draffer, mi oedd y reoleth i'n dda. Os dyn ni dweud rhywbeth, falle, o fi'n sôn o'n pici nawr, wath i ni bod yn adeiladol, gwyliau gyda chan ysgifo bod ti yn darllen bod y darlleniad i'n gywir. Bydd ambell i rhythm bach, falle, yn wahanol beth oedd ar y copi, a falle gallu dim rhywbeth o dynamics yn ôl y copi, gan mae'n can gasurol o fi. Wedyn, gofyd ystod, mi o'n i'n teimlo bod ti'n cyfathrebu yn arbennig fan hyn. Mi o ti'n tynnu'r gynulleidfa mewn nid y perfformiad, a mi o ti'n argyhoeddi. Sawl uchafbwyd perfformiad na ardderchol. A beth o'n i hefyd yn hoffi, fel nes ti dewli ar y diwedd o hwnna llawn o'r effeithiol. Hyfryd. Wedyn, Hanna yn cael ei hyfryd Trydbon, a Nwyfaria. Dwi'n iawn i feddwl mae disgyblion yn cyfeirio fan hyn. Wel, mae hwnna'n profiad ardderchol hefyd, da iawn. Gwed y ti ar y dechrau hefyd yn dangos bod ti'n cyfathrebu dy gynulleidfa. Llais soprano ifanc disgair iawn fan hyn. Mi oedd yr reoleth yn gadarn a bydd y dynyddiaeth ti yn lan. Falle gyda rhywbeth fel Anwfaria, tra cynnal nodau i'w gwerth llawn. Mae'n gofyn am tipyn o reolaeth yn dyfa. A cynnes sylw o ambell i'r sydd gyda'r drybon ar y copi. Wedyn astonishing gwrthgyfyniad ardderchol gyda dda am di fan hyn. Mi oedd y hongli ti'n fywio a mi oedd ti'n argyhoeddi. Falle, yr un beth ar gan yma, mae'n gan heriol a mae'n gofyn am rhywun stamina reit ys y diwedd. Falle dal hwnna, roedd bod ti'n eddi hwnna. Mae eisiau tipyn wedyn i gynna hwnna drwy draw, ond ardderchol ti. Wedyn Rwben, pan mae llais fod lleisiau dy fe. Mae gan Rwben lais telenegol iawn, ti'n canu yn ddi-drafferth, a un o'r gryfderau di fan ni dweud Rwben, fel ti'n trafod dy eirio. O'n i'n deall pob gair, a mi wedi gweld bod eirio di yn bwysig, felly da iawn ti fyna. Wedyn yn canu anthem gan Chess, allan o Chess mae'n rwyd i fi. Mae hon, bod i'n gyfarwydd, mae'n gan fawr o dwi. A hefyd, dilyn i falle bod i'n crybwyll, mae nifer o'n nhw wedi canu gyfeiriant trac cefndyn heno. A mi'n siŵr bod chi'n gwerthfawrogi, mae hwnna yn sgil yn ei hunan. Os da chi'n gyfeirio wrth piano sydd yn gweld chi'n yn anadlu neu yn brawddegu, mae'r trac yn bwrw mlaen. Felly da iawn ti ar y gyfan, nes ti addasu i'r trac na yn dda iawn a mi oedd yn gyfathrebu ti tro yn hwylus dros ben. Wedyn, yn cloi ysgrifennu, dwi'n cael ei wneud mas nawr o drwy, Fred yn cloi gyda darna mas o pred a wedyn festri o bron gais dy fe. O'n i'n meddwl bod ti'n dechrau Fred, beth roes i ofyn hyn, agoriad oedd yn mynnu sylw. Pina, ti'n modd, mae bod yr drythau ganu ar ôl sawl un i gyd, gallu ni bod, o god, yn barod gytra. Ond fe nath e fyny bod ni yn talu sylw iddo fe. I'r agoriad i, mae dy ddefnyddio fe namen, ti yn adeiladu yn y brynio trosedd. Ar y cyfan, mi oedd ystod y llais yn wastad y ti, a gyda ni sawl i chafbwynt. A fi'n credu bod brwydawniad yn ei lleidfa fyna yn dangos bod ti wedi argyhoeddi nhw. Wedyn, o'n i'n meddwl yn yr ail ddarn bod y gymeriadau di yn ffantastig. Yes, mae dyna'n gyfetrol yna. Ffantastig. Gwbl argyhoeddiedig. A beth o'n i'n siarad yn dyferth bod ni'n cael sgwrs bach yna, siŵr fod, felly mae dyma'r meysydd o ddiddewis i'w gryfder heno.
Right? A pan i chi'n perfformio, y sgil yn aml yw pwto'ch gwendidau, dy fe? Right? A chwarae i'ch cryfdau. So, ydych chi'n gwybod pwy sy'n ennill? Mrs Evans, chi'n gwybod pwy sy'n ennill? Mae'n hyfryd o Mrs Evans. Mrs Evans yn cael ywys o hon. Reit, heb rhag ymwydroddi'n rhagor. Gael yw gyfad y 5 ohonoch chi, os wnaethoch chi jobyn ffantastig, a chi yn lwcus iawn i gael ysgoliaeth hon, fel chymod chadarweiniad rhag ymodrodd cyn unrhyw erwr neu cyn unrhyw steddfod i beth bynnag, ond yn fuddigol am y perfformiad cyflawn a cyn heno a Fred Hughes. I'r beirniad ac i chi fel rhieni am gefnogi bob amser nos da, diolch.